Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ kra isentalen très, très urgent. Vraiment, c'est urgent, ay atmaten. Donc, c'est urgent. Igda leḥwayeǧ iḍerrun i tmurt taqbaylit deg yiḍelli d wass-a. Vraiment, c'est vraiment urgent, urgent, urgent. Donc, lḥaǧa i ken-yerḥan akk, lḥaǧa i ɣ-yeɛnan akk nekni s tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit d nnif, tamurt taqbaylit d lḥerma. Tamurt taqbaylit, ma tettuciḍ tafamilt n yiwen, ma tettuciḍ mmi-s, ma tettuciḍ yelli-s, ma tettuciḍ abernus-is, tameṭṭut-is, tamekḥelt-is, ilaq ad tekker, mačči d lgirra ara yekkren. Ad yekker ubaxix, ad iḍer ubaxix. Après tout ce qui s'est passé, après tout ce qui s'est passé, adabu amesbaṭli ur yeṛwi ara. Ikeččem s ixxamen, yetterrorizi arraw n yergazen, yettawi irgazen ar leḥbus, ulac d acu xedmen, ur xdiɛen, ur ukiren. Ass-agi, ay atmaten, faut vous attendre à aṭas n leḥwayeǧ, akken i wen-d-nniɣ zgelli, Ferḥat yettwali ɣer zdat. Asmi wen-d-yenna Ferḥat, ilaq ad txedmem la vigilance, ilaq ad txedmem des vigiles di tuddar, ur yeḍlim ara, d ayen yelhan. Ahan ass-agi ihi, tesɛam di télévision algérienne ideḥduḥen nniḍen ara d-témoignin comme quoi Leqbayel d irebraben. Comme quoi keččini, nekkini, wayeḍ, wayeḍ d irebraben. Anda tebɣuḍ tiliḍ. L'essentiel d aqbayli. La preuve, quand txeẓrem Sofiane Authentique, il n'est pas makiste, mais wwin-t ar lḥebs. Il n'a jamais été du MAK, wwin-t ar lḥebs. Wiyaḍ i yellan qui sont pas makistes, atan di lḥebs, c'est parce qu'ils sont kabyles. Aṭas axaṭer tura Iqbayliyen i yeqqaren ccah deg-sen les makistes, mais ad ak-d-iniɣ ad teddu ar uqerruy-ik. Amek i teddu ar uqerruy-ik? Ẓer tura ass-agi, télévision-agi algérienne i d-iheggan, parce que Ferḥat, il les a mis au mur, ixdem-asen les points sur les i Tebboune-agi, yenna-yas: "Efk-iyi-d des preuves belli nekkni d les terroristes." Ass-agi atan wwin-d ideḥduḥen, wwin-d ideḥduḥen, ad d-hedren i télévision tameddit-agi, ur ẓriɣ ara ɣef acḥal, ur ẓriɣ ara anta télévision, de toute façon, télévision algérienne, ad d-iffeɣ lexbar. Après, les télévisions, mačči, ur d-qqareɣ ara télévision, ad d-iniɣ les égouts, les égouts algériens, ad d-hedren ideḥduḥen-agi, yerna sûr d Iqbayliyen, soit s trisiti, neɣ s waman, neɣ s iṣurdiyen, ad d-hedren d acu akka i d-snulfan di Antakit. C'est un feuilleton d aḥduḥ ara yilin tameddit-agi, ay atmaten. Tagi d yiwet qui est très, très urgente, ḥadret anda tettamnem, winat, wigi, xas d Iqbayliyen, ur ten-ttamnet ara, soit msakit s trisiti, soit ils sont forcés, soit d iǧadarmiyen-nsen, d ipulisen-nsen, ẓran belli aṭas n Leqbayel i yenzan, d ipulisen nzan, d iǧadarmiyen nzan, d lɛesker nzan, ttaken, fkan afus par rapport, tettwalim les généraux, akk les généraux, akk les généraux, winat, les généraux yellan akka tura, ama d le général Ǧebbar, d adeḥduḥ, ama d général i yellan n Makuda, d adeḥduḥ, Tufiq d aqbayli, d adeḥduḥ, d ideḥduḥen arkelli i yeddan yid-neɣ. Alors, bla ma nettu leḥwayeǧ très, très urgentes. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ḥadret tiḥdayin-nwen. Ass-agi, la famille Laxbat, la famille Lakbat, neɣ Laxbat Bijaya, ad ttnadin taqcict-nsen, 17 ans di leɛmer-is, disparue devant le lycée. Ugar d-nabint, ivoyuten-agi yellan di berra, au lieu d ivoyuten, d ibondiyen, d isekranen, neɣ ur ẓriɣ amek ara sen-nsemmi. d ibwayuten yettilin di berra, ay ttakren tiḥdayin ara awin ar lḥebs, neɣ ad ttawin ugad iḥemmlen taqbaylit. Donc, cette jeune fille qui a disparu deg village, qqaren-as le village-ines, qqaren-as Takliyat, Takliyat. Le village-ines Takliyat, nekk ur tt-ssineɣ ara le village-agi. Daymi, yeɛni, yelha lukan nkemmel l'émission-nni, tudrin, ad ɣ-d-tsawalem akk ad nissin tudrin anda llant. Donc, cette fille a disparu devant le lycée-ines anda teqqar. Win i tt-iwalan teqcict-agi, de toute façon, attan di réseaux sociaux ad tleḥḥu. Taqcict-agi, win i tt-iwalan, ad isiwel au 07 70 12 02 34. 07 70 12 02 34, wagi di tmurt. Win iwalan taqcict-agi, ay atmaten, atan ukren-tt, ukren-tt, neɣ wwin-tt, neɣ nɣan-tt, neɣ, de toute façon, d wagi d lislam, d wagi d taɛerbubt, win itebɛen ddewla lislamiya neɣ ddewla lǧazairiya, d ayagi ara yerbeḥ. Ad wen-d-rnuɣ yiwet teqcict nniḍen, une fille de 14 ans diɣen takit, ass-agi, une fille de 14 ans, isem-is Cekrid Cafia, teffeɣ ɣef 9 di Tezmalt, kidnappin-tt diɣen. Win i tt-iwalan, ad issiwel au 07 74 81 38 46, ad ikuntakti imawlan-is, 07 74 81 38 46, dagi di Tezmalt, d yiwet teqcict yesɛan 14 n sna. Ha-t-an d acu iwumi zemren, iwumi yezmer Tebboune. Ha-t-an d acu iwumi yezmer Tebboune, acu umi yezmer Tebboune ad t-ixdem tura di tmurt taqbaylit. Yezmer ad ittmenasi, ad ittawi arrac ar lḥebs, ad ttakren tiḥdayin-nneɣ, ad ttakren tiḥdayin timecṭuḥin de 14 ans, ad ttakren. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. Donc, ay Iqbayliyen, ilaq ad takim, ad takim mliḥ mliḥ. Ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, afus deg ufus. Ilaq ad txedmem akken i wen-yenna Ferḥat di l'Angleterre, ça fait très longtemps i wen-d-yenna, ilaq ad theggim iman-nwen i wannect-agi, parce que aṭas i mazal les affaires ad t-xedmen, aṭas i mazal les drames ad ten-xedmen, aṭas i mazal les coups ad ten-xedmen, juste bac ad sefḍen iman-nsen, ayagi akk i xeddmen, ama d times i tmurt taqbaylit, ama d ayen nɣan, 220 morts brûlés vifs, i xedmen akka bac ad settun akk ayagi xedmen akka, nekkni ur ntettu ara, toujours ad ten-id-nettmektay, wigi akk wwin ar lḥebs ur ten-ntettu ara, d aytmaten-nneɣ, ilaq toujours ad nesɛu ul, xas dagi ad nferḥ akka cwiya, ad necḍeḥ, ad nwet agurz, ad nhuzz tuyat, mais on ne doit pas oublier ayagi xedmen akka, wagi yexdem akka Tebboune-agi. Tura ass-agi, ad nerǧu diɣen taki tameddit-agi, d acu-tt akka, d acu-t akka ssinima-agi, après leklub-nni-ines arkelli, qui a été démenti par le ministre-agi français, yenna-yas ur d-hdireɣ ara ɣef 14 personnes, yenna-yas hedreɣ-ak-d ɣef 7000 Algériens délinquants, ilaq ad ten-tawiḍ ar dinna, d wigi d terroristes-nsen, d tfabrikin nutni, bac akken ad sxelɛen akk tamurt. Tanemmirt-nwen, ar ticki ad nexdem tan live. Tanemmirt.